Baa, ka zuɣu ku kpuɣi baa ŋɔ pihiri o yaaŋa zuɣu kɔbiri ka ku vura, O, ŋɔŋ n-di buɣim shɛm maa, Yesu, a wumya, ŋɔŋ n-di buɣim shɛm maa, ka ku vura, Wee din kabi zaa, a wumya, n yi di paag o n-zaŋ niŋ di di bi viɛla. Ka ban be around lihiri baa ŋɔ yaa, ka so ti tooi, Wee baa ka a pihi maa, di wuhiri ma la, di chɛ bɔrinim baŋ ŋɔŋli ka a kpuɣi o. A ni o maŋmaŋ gbubila ŋɔŋli maa chana ka kpam ti puhiri yaɣi. O maŋmaŋ yi pa nya noli maa ni saya gahiri shɛm maa, ka o baŋ ni baa noli m-bala. Ka tɛhi o yaa ŋun yaa ŋɔŋ maa ni ʒiya maa baa shiriya m-bala. A na o ni kuna ye o be ti area maa, a ku boli o ŋɔŋ di buɣim. Naɣila a guumi. Nyin dee boli o ŋɔŋ di buɣim. O ku tooi boli o ni ka saya. Wa ni mi tum banza, naɣila a guumi. Chɛ a zom barigi. Kpɛŋ paɣa nyintaŋ m-bobo hali ti yɛn ni boya bala, ka o ti mali ma shaawara. N ni nya o nyintaŋ maa ni bobo shɛm, pirinla o malila nyinyima bee a ku neegi o kpɛŋ nyintaŋ maa ŋun yi ku yina, ka o lahi nyina, ka o lahi nyina. Ka o ti mali ma shaawara ka n yo, ah, ka ŋun a di a nyintaŋ ŋun kum mali tib chuha maa ni iin, mi o lan yina, nyin gba yɛn baŋ mo puhibu. A'a, dindali asuba ashikoori yina ni ŋɔ ka o lahi nyina, ŋun tahi ni ŋɔ lahi tibi alɔɔ. Ka o pa o pa kpe o ŋun yɛn ni lahi tibi alɔɔ ku maagu. Bɔ zuɣu ka o ku yɛn ni lahi tibi alɔɔ? Nyin gba mi puhiri o la ka o lahi nyina. A yɔɔ mo gba ni saɣila lahi tibi alɔɔ. Ka ŋun gba ti kpa o tiba polo ka. Ɛɛn, ka shintɔni kana nimaani. DJ, yɛla beni pam. Loori n-luhi shɛba ɛɛn Fufiliso side ŋɔ. Tiŋ shɛli yuli ɛɛn Fufiliso. Ah, din oh, normal. N tiɛha Zabaa tiŋ n-nyɛli. Zabaa tiŋ n-nyɛli ka di be nin polo. Fufiliso gbuba Fufiliso beni. Yɛlimaŋli n-nyɛ o. DJ ni gola tiŋ kam yɛlimaŋli n-nyɛli o. Ni bɔhi yɛltɔɣa ka yaa. To Fufiliso maa nyaaŋa ti mali pim yiŋga. Pim yiŋga maa, bɛ pim yiŋgi naa n-daa mali problem. Ah, n chaŋla tiŋ maa ni ka pim yiŋgi naa ti kanna ka mali bɔɣiri ayi, eh, bɔɣiri anahi. Ashee bɔɣi lɔŋ kɔbiri m-pahi anahi maa. Kasa. A ku kanna a yi nyam ka o bɔɣiri gahira ka lala bɔɣi bihi ayi maa gba gahiri pahira. Ku paani kaman lihiri o ka ti bɔhi, ka wula m-bala? Mali ni o bɔɣi lɔŋ kɔbiri m-bala. Ka ŋun nini ti mooi gba ka ŋun gbaari li nyɛhiri o nini ni. Mɛ chibili na m-bɔŋɔ. Bɔɣiri pam pam lala. Eeh ti try ti try ya. DJ yɛla beni pam ti ni chani Gumba. Ti paarila ti chɛla Gumba kpɛni kpɛ ka baariya baariya nim taɣiti ka paɣasaribili so pun tahi ni ŋɔ. Naan zuŋ tan yɛn siŋa di yaa niŋ ya ziti. Ooi ashee sooje so tibili ni ka sooje ŋɔ yɛli ni ni sokam sheemi na. Sokam sheemi maana ka ti gbaai sheebu. A ku sheeni a mini a tapaɣa a ku sheeni a mini tapaɣa. Ka Fas ka ti pun yɛli sooja maa, Yɛ paɣisaribila ŋɔ n-tu n-tu maa, ka bɛ mali paɣisaribila zali, ka kul gbaai ti bipola ŋɔ n-kul bu ti viɛnyɛliŋga, ka yihi m ba so zali. Ashee m ba maa, ka m ba ŋɔ ŋun ʒimi niŋ ti shaara gba ni ŋɔ, bɛ ni bun ya pam, man lu ninkurigu, bɛ ni ti man tɔfi gba kaman mɔɣi. Ai! Ashee m ba ŋɔ nahimbu n-yɛn gari ti dini. Bɛ bu ti mi ti naai, ka yɛli ni ŋɔ, Oli maa ni, nyin kam na kpe, a yɛn kɔrigila kom ŋɔ n-loogi ankɔra ŋɔ ni. A kpɛnja maa ŋun mini la diɛma. Ka pun tahi waya sooja ka lee ti ma ŋman gbaɣina yaa ŋun yɛn yaba a teenga ka a yɛn zaŋ kɔrigili. DJ, bɛ daa gɔhila n ya maa zuɣu ŋun zaŋ o teenga dihi ko n-niŋ ankɔra pali maa ni ka di mahigi zaa ka bɛ yaali ni o mihi mihi niŋ ankɔra kuŋ maa ni ka o mihi mihi niŋ bɛ ni to laa ka o yɛn kɔrigili o tim kpe ka teenga mahigi ka o yaa mihi mihi niŋ kpɛŋ ŋɔ. Ai, o daa paala bini pihinahi ka o ninni sibi o luhi nimaani. Ti yiɣisi kpe loori chana ni ŋɔ, o, n yaannima, man ka, man ka bɛ lee bu gba, man ka bɛ lee bu. Ai, birigu ka Dagbaŋ bia ŋmahim. Ɛɛn, birigu ŋɔ, o bi mi poli waɣisibu. Birigu ŋɔ na nyɛla virgin, ka n zaŋ o ŋmahim mo bimbiɛɣu. N yɛrila kpaakpulo, o daa nyiila birigu ŋɔ kpaakpulo. O ni nyi birigu ŋɔ kpaakpulo ka birigu ŋɔ ni nyam. Ka birigu ŋɔ bo n-zaŋ o shee hal o ni ti yɛn nyu amiliya lɔbu shee. Ka birigu me niriba ka tiri lala n-zo maa ni afa mi gba ka di lahi nyɛla ŋun gba ni niŋla nasiha biɛla lala waazu ŋɔ bini ŋɔ ni amiliya ŋɔ lɔbu shee. Ka birigu tiri na puu! Pa! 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 O tooni ka o kpahiri maa ka bɛ kuli nya wura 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 ka sokam yiɣisi ka chɛ lala m-ba maa bɛ daa kpuɣi o mi kuli. Dindali ka m baŋ ni vi ni tooi di nira ka o kuli labi n Duuma sani. Ɛɛn, afa so n-di so samli, ka n zaŋ o ti kani, ka ŋun ni yɛn nyɛla o bɛ ni ku zaŋ o sɔŋ ni bɛ puhi kum jiŋli bahi o zuɣu ŋɔ, ŋun be n-garigiri yɛltɔɣ shɛli, ŋun be n-yɛli kaman a samli maa yɛltɔɣa. Ah! Ashee kum maa dɔhi a yi lan zaŋ o ni yɛn fa o fari shɛli maa. Ah! So bɛ puhirila bɛ na pili maa, afa maa yɛn niŋ ŋɔ, ɛɛn, Ŋun samli be o zuɣu, dilan ŋun yim na ti yɛli, Tɔ o mi din ni doli so, dilan yi bi yɛli biɛɣuni chiyaama o sani deegi o bini n-nab ka miliɔn 15 ŋɔ lan ku jimsi ʒiya. Ah! maa ŋmani maa ŋun ti piigi o bɔɣu n-tiri zamaatu maa n-na n-tirila m ba maa. Ka ku nyɛ miamiya ŋun ka o ti ti maa ka sokam mi mi ka chɛ o. Ŋun ni tahi ni ŋɔ, mani n dini yɛn yɛli mi, miliɔn pinaanu n-nyɛ dini, man dini yɛn yoli mi, ɛɛn, di pala kaman m malila di nia ni fabu, bɛn nir ŋɔ a ni o bi mali, o gba daa di vi kara pam. DJ, yɛla beni pam, ti ni chaŋ ɛɛn m ma yili, m ma yili maa mi nyɛla kparigu polo. Ah! Lala tiŋ maa yuli? Di yuli m-booni Sankomba. Sankomba? Ɛɛn, di bela kparigu polo. Ka binkɔbigu yuli bala? Ɛɛn, Sankomba, di bela, di bela, a yɛn dula kulibɔna anii ka di gili diɣibili la, ka paai lala tiŋ maa ni. Achiika. Ah! Ti bela tiŋ ŋɔ ni ka ku yilimi ka ti chaŋ, ka luŋ ti chɛ taŋ, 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 hee! Naa ni moliya ni ti ku yili ŋɔ ni ŋun ʒi o shintɔŋ na ŋun daŋ zaŋ lab o ya, ni ŋun ʒila garantia gbia na ŋun daŋ zaŋ lab o ya, ni tiŋ naa ni ti yɛli ya ni bɛ pola Naawuni zuɣu ka so yi niŋ duɣu baakɔbila, ka so pun kpuli o yiŋɔ bɛ sani polo nayili, ni sokam duɣimi kabakaba kpuɣili ni. Di jaa mi kabakaba kpuɣili maa, ka o na noli, ka o na noli ka bɛ boli kabakaba kpuɣili maa. Ni kuyili maa, ni so miri ka o ti niŋ duɣi banchi saɣim. Ni a yi duɣi banchi saɣim ka di yiɣisi so kpaɣu, bɛ ni bola nayili. Ni zuɣu sokam duɣimi ka o na saɣim. Mari lee chaŋ kpe ni kpe. Anabi, ti wumla yili shɛli kikara gbini, Yeei! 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 Ka ti pɔbi chaŋ nimaani, ka ti nya Dagbaŋ bia n-ku paai paɣisaribila piɛto n-ŋubi li ka chiŋgɔŋ la. Laafee yɛtɔɣa ka n yɛri maa. N-kul ŋubi piɛto maa. Paɣisaribila ŋɔ, o kpaari li mi ka paɣisaribila ŋɔ kuhi. Dini ti yɛn gili na, ti wumla n-zaŋ din kum o lɔŋ na chirib ka luɣiri o nyina ni, ka ti bɔhi piɛto maa bahi ni din ka ŋun ŋubi maa. Ka bɔhi ni wula ni ŋun daa liɣi o mi ka o zaɣisi. Ai! Yɛtɔɣa n-ku bala. So o ni daa liɣi o ka o zaɣisi, ka ŋun zaŋ li ŋubi piɛto. Eeh, ka o zaŋ li ŋubi piɛto. Bɛ daa galim o pam. Bɛ daa galim Dagbaŋ bia maa pam. Ka nyama, di ka ʒiri kaman ŋmana, man yɛtɔɣa kam yɛlimaŋli n-nyɛ li. DJ, man daa ti yɛla Savelugu soli ŋɔ zuɣu binshɛɣu din daa lan niŋ. Ah! Ti dolila palli ŋɔ kanna kpunkpaantɔɣu maa yuuni ka soojanim ban kuli be yoma ŋɔ maa ka bɛ taɣiri ti n-ŋmɛri ti search. N yɛra ŋɔ gurum daa bela n shee na Biŋgari daa dolila nimaani. Ti kanna ka birigu ŋɔ pa loori ŋɔ zuɣu ka bɛ yo kpishiɣu birigu ka bɛ yo ni o sheemina ka o yɛli ŋɔ pazaata pazaata. Birigu maa mi guli wɔɣiri kɔbili. Loori maa ka ti zaa suncho. Ka ku paana ka sooja maa booni ŋɔ, Aye Chris, ŋun ka di paa. Kai ka sooja maa tahi ni ŋɔ, Calm down. A na birigu tiɛ shɛna ka di ku nyɛ ta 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 paɣisi ka bi miri o maa eh. O n ku ŋme n-yirigi birigu maa tiba ŋɔ. Ka ti kpe loori maa naya. Ashee driver ŋɔ m-mi birigu ŋɔ chuu yɛla. Ka birigu ŋɔ ku ʒi loori maa lihiri sokam nina ni. Ka driver pii jia, Haam! Wee loori ŋɔ ni ŋun niŋ laya, birigu ŋɔ ni bu n-ku o, haam! Buri shɛli bɛ ni bu o maa kpe o pam, kaai! Ka ti zaa ku jimsi ʒi loori maa, ka birigu miri kpe ti zaa nina ni lihiri ginda. A na so, so, so bi la ti ni daa paai bahi sɔŋ, a ku sheei ni a larimi kuni a yiŋ polo. Wuhi ma, DJ, ka, ka shɛli polo, kum, kum puhi, kum, kum puhi o sista. Aba. Ɛɛn, ka di ku nyɛla o, o, ŋuni m-poison o. Ka o bi kpi. Aba. Ka ku sitiimi ni o kpimi, ka mi yɛl o bia maa ni o daŋ chaŋ ti bol o. Chaŋ ti bol o. Laɣ shɛli mi zuɣu n-chɛg o poison maa. Ka o bi di bindirigu o bi di bindirigu ŋɔ. Ka pun niŋ asaani asiba mahali maa ni o kpimi maa ni o cham ti bol o o ma pira. O ni ku paana, Wɛyɛyɛyɛyɛy, a ba m-biɛli, hii, a ba m-biɛli, wula ka a niŋ shɛm ŋɔ? Bihi ŋɔ ni tooi gbib ba? O biɛli ŋɔ taani ŋɔ dansiba. Oi, ka o di kpuɣi kpuɣibu la m-po na hali a bi kpi gba yɛn chɛmi kuwa, hali a bi kpi gba yɛn chɛmi kuwa. Eh, yɛtɔɣa m-bala ka gbambili maa vii nimaani. DJ, di zuɣu yɛla beni pam. Eh. A daa ti yɛli ma lahabali zaŋ jɛndi dayuri gba lahabali. O ma, dayuri maa Sangbimba polo ka ti chani ti nyari ban yɛtɔɣa. To dali maa ni nɔɔ n-chaŋ Sangbimba daa. Aba. Nimaani ti kɔhirila madara. A mi madara maa? Dabi. Ɛhɛn, gbɛngbɛri n-kpahiri li ka bɛ pilisiri li n-kɔhiri tiri niriba. So ti chaŋ ti kɔhi li lala tiŋ maa ni, Dayu naa maa maŋmaŋa, o sa dima fiila pam ni this time ni, ni this time ni bɛ dayuri maa ni bɛ yɛn niŋla taawaye. Pirinla piɛgɔrim maa ni niŋdi binshɛɣu ni bɛ nahindi ba pam. Ni hali yuuni ŋɔ puli ni, tɔ n ko n-yɛli li la kaman dayusili maa biɛlifu. Dayukpɛm maa sa yɛli ma ni gundaŋ baŋ suŋ bilɛŋgɛ.